Buenas noches, amigas y amigos. Bueno, uy, qué mal se ve. Ahí mejoró un poquito. Bueno, está caluroso, está pesado. Ya a partir de esta madrugada llega la lluvia. Alguna cosita acá al sur. Mañana la cosa es así. 22, 24 grados al sur, casi 30 al norte. Las lluvias se van a dar en el este del país y en todo el norte. En el norte persisten hasta el jueves. La zona que menos problemas va a dar con la lluvia va a ser todo el litoral suroeste. Así que bueno, dividan el país en 4. A la derecha lluvia, arriba lluvia, abajo a la izquierda el principio sin lluvia. Gracias por estar. El gurú los quiere y los cuida.